Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Des werd jetzt a Asana, was nix für Veganer und Vegetarier is, zumindest vom Name her. Von der Asana her scho, weil die richtig viel Kraft bringt. Der Weihnachtstruthahn. Da nehmen mer die Füß hüftbreit auseinander, die Arm nehmen mer nach vorne, die Handflächen schauen nach unten und das Gesäß ziehen mer Richtung Boden obi, bis die Oberschenkel parallel zum Boden han. Und des halten. Is a gute Vorbereitung, wenn mer zum Skifahren geht. Wünsch ich eich viel Spaß dabei. Servus, pfiat eich und Namaste.